lama si ni litu labang so alam don ke kroi kri pusi ni tu ga chepe klam inglong arat tum an ke kroi kri athema siksidul pe phuk dak si bang phan si siksidul pen ke rai dia phan si long kep ka selam tu long kep constituency bang phan si kipi mane ke chia to man si siksidul aron pen rai nang ji pu ke putu ke rai dia phan si non ke claim tu la ke aron ka dik la pen du lang council akaman ta disia phat tar mane Assam government phan si kipi tu get non ke la pen ako dola autonomous state bangge lage hala daka je tok preamble lang je tok Assam state ke phang pipuk phelu hala daka je tok ate bang pudam lo te alang litum autonomous state nang nilu pusi ke pudam lo autonomous state ba separate state hempre ke nang nilu pusi ke pudam lo lake la silai ho alam litum kroi kre la pen ke railway line wan po la ke chia so tom phat ke wan oji phat pen ke ha airport tawan po la ta ke chia aso tom phat kwa kama bang si ke claim la pot si lai hui ke ni tu ke kroi kre pen poisa ki pia bangge la ke 1,500 crores pulo hala 500 crores bangge la ka Assam government si PG pulo lage PG ne pipe ne lage puthek thelo athema Assam government atum ta eni le na lang non progi ali hala dakta poisa ki chu tum do alang litum athik thete ka release dia prang poisa na lo dia prang advance ne tum phan nang pinai puthurong ta thek lo dakta la son la posi UPDS hudle kedara tumta lag sira suri phokep long chot ason non ta ni tum ka hisab atengke lag sira suri phikep raner kep malom si long chot ji inot akedara tu la pot la ke lu he na hok pik alam lo la pen ke la so lam don ke chok che pulo la pen nilitum kipo bangke la bang so lam don chok che lo pulo tante democratic ateng pen si litum che song nang ji democratic ateng ben sini tum che song bom lo rada tum phan party ni bom lo la pen ke non election nang le a link seta jat election along seta la BJP tu la pen congress tum phan ke perem tan tete la ke perem thor tete hadi la so alam don ke tum pi pukun elo ni tum congress putangi pudam iko ka thela po hello hala UPDS ke congress tum se claim dun loke la pe hala so hut ke hala angdeng pihini angdeng so trok sia pota alang litum Assam government bansi chipide la pen ponchat wan nang yi pukok la pen ke hala long le arona mang paragraph 3 bangta hala dakta lar nang yi pu bang phan ali ki piji phan la poson dokok la posi ne litum la si congress phan da pudam nang kok lo setan non ba ge just se met to ke la BJP to ke inglong arat tum han ke jat adhormo ki enatum te me la bang inglong arat to atum phan an ke la ka sapta ali velo la ke la pen la bang so lam don ka hinu be phuk dak hi pulotan te election ke do an la BJP tum phan perem thor nang ko la pen ison nili rada tum phan ka choning ri kang tung la hello non nitum autonomous state separate state long leapon ako habit lutunang po bangke claim nang nelu athema la so habit ki lut thu pena joksi habit ki lut hot hala Assam government agent tum si ka pilut dun tu toy ta cheplang lut dun non pada ki pudun tum ta do poni tum arjulong lo anke la son papi lut dun po alang litum phan heinous crime aka heno pick akam pape klempo heno pick a crime pape klempo anke motox ahud nang hang lepo tok sut ke hala ka heno ke claim tang anaport pe klang ham po nang tum ningje thavarari autonomous state alam hang ningjeri nang tum la ni tum ke tok alam don ateng nang suhidu non pu la tum ban ther de titi la pen ke ther pen jo nang tum nang suhi hete nang tum pan life imprisonment nang kai si nang beng yi pu po la pe aja tum han ke nang tum man phasi nang pi yi pon ta pu me ni la son titi la posimba non le pu pelang sa ta mo phi ke pu ji la potsi jat amonit ilitum a khay tuman inglong aratum anke habit ki lut akam hile ke ot akam bang ke claim kledet nang ji ilitum la vote ki PNC ilitum la kahe no pick ilitum abirud hekit thura tom phan la BJP tom phan ke chia tom phan perem nang ji la hen lo ni lilam pinigan ilitum ha
samilang supen dakan dak hong birik la dur kiling arong an nilitum bang ko ano ne bang parohini pen bike motorcycle pen areli dolo la pen monita chetong olo arwe jang sita het